Khazani mare kiching song Norok na singjak je Laisa ni video ni lifestyle nainani bagai hingkai tini ang Norok ni bagai Laisa ni lifestyle video Tubui Phaikha hingka aboni sai sekano koina muchungo de tako khoroksa ohi de bormani YouTube channel Norok subscribe khlaidi Norok muchungjake subscribe khlaidi bini video rok Norok naimano hingka aboni bagai bell icon ok siniton dita hingka phaidi sung tini ni video ni topic ko thanglainai tini Norok no ang sai khnarnai je Laisa ni lifestyle Laisa bufro acha Laisa ni kami boro Laisa ni family kor busuk tong bo busuk class jor porikha tei porida tongkha bo kakai kha bini boyfriend sabo YouTube phai bo busuk income ma kha YouTube koita video khlai ka bo borok bebak na chung tini saiman lai phai video no start khlainai video to nai thok nai no mari kiching song amne bagi like khlaidi te subscribe khlai paidi Kokborok Hindi Tech Entertainment channel no hindi video nai lai siwana pulana chung saiman lai nai Laisa bufura achai Laisa achai mani sal hingkai 15 tarik August 2006 bini real name hingkai Laisa deborma bini nickname hingkai bo Laisa no hingkai bini village hingkai kulang thagur para Laisa ni age hingkai 15 years Laisa ni family ni members hingkai bo saimalainai bini family members hingkai khorokba bini babu bini ma tei bini dara tongo bini bai khoroksa tongo tei Laisa no jotun chalai kusu hingga tabuk sung phaidi saiman lainai Laisa kada kaija kha kada kaija gia sung tabuk saiman lainai Laisa no Norok jotono bini video viral ngi thamanu khona borok kaija kha haipano permit manjak aba permission manjak borok thanglai suka tongkho borok tewisa kaijak nai tamni ka o kaijak mang khalu kurok no borok phunukna ni bagai je borok no saka kai taman thun nei borok belai kha hamjak mani bagai borok obahike borok ma phunuka gawani bagai Norok na sanamu sungo Laisa tabuk phana kaija ga kho tini saima kana hingkai Laisa ni bini boyfriend ni bumung hingkai Simeon deborma hingkai bini boyfriend ni umor be s hingkai 18 years Laisa tabuk pori tongkho hingkai Laisa tabuk phana pori tongkho Laisa tei short film khlaiglak hingga phaidi chung tabuk saima lainai Laisa bufuru YouTube join khlai Laisa 2017 bo YouTube join khlaio hingga bini first video hingkai badaima abo 2 tarik December 2017 bo a video publish jungo hingga abono kari kwbangma like tu ama hairo kwbangma video bos tisaka Norok nukhana hingke abono kari bo paithak bo video tisamani eba bo video khlaiei aboni ulo botik khlaya ngbi thangka a video ni bumung ke bontha abono jotono nukjak khana hingka abo publish khlaijago 26 tarik July 2020 taklai hingkai phaidi chung tabuk saimanai Laisa YouTube busuk income khlaika Laisa ni total income hingkai 45,000 hingkai bo par mano 4000 taka khai bo income khlaio bo je puro short film khlai tong puro bini director hingkai tako okra Omit Deborma bini team hingkai KSM production Khwlai Norok o video no sajaga na hinai Norok o video na sajaga hingkai 2000 like supungui riwan nen khako 2000 like ni target tonika hingkai Norok obahina tebo actress ni Norok lifestyle Norok naitana muchungi tongkha hingka abona kali YouTube related video Kokborok funny video rok naitana muchungi tongkha hingkai Norok Kokborok Hindi Tech and Entertainment channel no subscribe khlai tonde hingka haina Norok bai next video malai phinai Hambai